Hi guys, it's Tamiaja and welcome to the background. So ababa in the bottle ya red bull watamo nenda sungunula super dibi mamuzo super dibi ndasungunula ndofuna nditenge super dibi yu ndike mu bottle omwe kuti ndidzimwa. Ndathiramo super dibi mumwe koma anthu ena adzisangana ndumwa red bull. You see how fake is social media? Maona? Ndora anthu ati Tamia kumwa red bull Tamia azozoti ndeka mu super dibi mumu ichi chinchibotolo chati. You see? Okay, so ineyo ndimakamba nkhani za anthu ndimakamba nkhani momwe lili, you know, ndi anthu ena amati Tamiaja umakonda zoyankhula za nzako waiwala zako. Inu munaonako munthu ataba munthu wokube waba munthu wokuba kena kono munthu wokuba uja kupita pagulu kumati hi guys ndaba ine ndinokuba ndaba munaonako hoyi ola munthu atawapanga chigololo kuti basi apite pagulu adzikauza anthu zoti guys ine ndimapanga chigololo palibe. Ine ndimanena nkhani za anthu onse akafunako kumanena nkhani zanga you know nangane panopo ndikambe nkhani yanga sizimabebe. So anthu amene mumafuna ukaba ya ine ikambeni koma pano timakamba nkhani za anthu. That's what we do here. Okay, nde pali nkhani ya Keturah ndi Mphande. Ndiye remember kuti pa background pano we mind people's business, That's what we do. Amena zokuti once you are on social media umakhala zoti wewe uli pa public ndiye people talk. If you don't want people to talk about you, don't be on social media, just be private. That's it. Ndiye no zomwe zachitika ku public ndize koma anthu mukuyankhula mumadziwa zoti kumalawi kunoku, not even kumalawi kunoku, dziko lapansi lino anthu amapanga monitor chomwe munthu wachika ku public. Nde for example wina wayika banja lake pa public anthu amapanga monitor chimanga kuti banja lija ayendetsano ndi anthu no apa social media. Ndipo chamudziwa kale kumalawi kuno anthu ambiri fe sitidziwa kuyendetsa zinthu. Nde once you put your relationship or your marriage on social media makazi kuti basi amalawi akuyendetsa banja lako basi amalawi. So this is what happened. Mphande anapanga comment izi. Munthu naye anamufunsa kuti kodi wemesa you are married? Nde Mphande anati anapanga kuchikwati yeye. So respond it was so bad before anthu ambiri ife timadziwa zokuti Mphande ndi wa Keturah. Timadziwa zoti ndi banja ndithu ndi banja anthu timadziwa. Ndipo Mphande pofika stage yokomenta zimene zizi anthu anapanga suspect china chake ndithu. Amalawi pa jamalo amafukula zinthu anapanga suspect kuti no this is not normal. Olani ndeno panalino ena ake apa TikTok anapanga video ya Mphande, of course. Let me show you. Ena aja nakufunsani kuti kodi mesa ndinokwatira inu mwayankha kuti munamba mwabwera ku ukwati wanga. Anthu atenga that akunyoza nazo Keturah. Now inu ndi ine tilibe luso, zomwe mupanga inu palibepo chanzeru, zomwe ndipanga ine palibepo chanzeru. Keturah ndi nyali yomwe ikuwalira ana akazi ambiri amene akuyenda mu mdima
wa system ya zikhulupiriro zonyansa ngati zomwe mwaganiza zoti musanzidzanali. Akuperekera kuwalira anawa akaziwa kuti munthu wamkazi nayenso atha kupanga zinthu za phindu kwa mtundu wa anthu, atha kusiya impact. Ndiye inu mukutenga nyali ijayi ndi kutchuka komwe mwapezako mukuyizimitsa. Keturah amene amayimba nyimbo za malangizo, Keturah amene akupanga za luso zomwe zimadziwika kuti izi ndi luso, pano asanduke bad example yoti anthu azilozerana kuti musatero. Taonani Keturah. Chifukwa cha inuyo mukuzimitsa nyali yolakwika. Munanena kuti munthu amwamuna ntchito ache ndi kuteteza banja lache. Kaya munakwatirana kaya simunakwatirane, ali ndi mwana wanu limene lija ndi banja lanu. Tetezani amayi a mwana wanu, tetezani. Tunde nkhanizi zambika chifukwa cha comment ya Pemphero Mphande anayankha ngati kuti iyeyi like ndosakwatira pamene anthufe timadzoza zoti ndi mamuna wa Keturah. So that comment was rude. Anthu anayamboyankhulana kuti anthu ayena kuti anthu anasiyana kalekale chanchani. Ndeno let's look at the comments. Awanena zokuti all the signs of separation are there. Pemphero did not post Keturah for Mother's Day on Mother's Day. Ati masaini oti anthu anasiyana alipo ndipo anthu amadziwa. Let's continue. Akuti and did not even post to promote her new song. Paja Pemphero Mphande ankapanga post nyimbo za ujeni za Keturah kumapanga promote panopa anasiya komanso sanampange post pa Mother's Day pa birthday pake so anthu ena amadero. Ndiye abaona zokuti I guess the man just likes to be a baby daddy basi, no strings attached. Komanso mamiwo really ignored my red flags. Mwina she thought with a kid online the man would behave and marry her. Okay. Ndiye abaona zokuti we all know she got pregnant for Pemphero to bring him more closer to him. Koma ladies amuna the aunt worth my sacrifice or sewa. Guys, I don't think so. Guys, come on guys. No. Anthu amakwatira amakhande ana 6 ana 5 koma anthu kumabanja nkumatha. I don't think mwana angabange kuti mamuna kaya mkazi kuti akhale closer to you. I don't think so. But anyways, I respect that comment. Uya kuna zokuti kodi Keturah alibe azibale yake cause nde sizoona. Okay. Awanena zokuti the red flag was the Pemphero Mphande and I are dating. Panya tawena yake anthu tikeza ngoti ndi manager ndi artist wake ndi Keturah analowa live kumena zoti Pemphero Mphande and I are dating it wauza anthu. I think that was a red flag. It means only Keturah was ready for an open relationship. Zaki osankafuna. So that was a red flag. Okay? Alright. Nde awanena zokuti kukakamira mamuna osamva ndalama ngati uyu thupi losamva products ndi Nivea Keturah. That was too much, guys. Manji kodi. We are not zokuti when you are in love you ignore red flags, like when you are going koka showa de wajedwa and you ignore speed limit signs banse umatela manje mwa speed trap. You are right. Mundu akazuru munchikondi, you just ignore my red flags also. You ignore everything. You even ignore my advice that, you know. We are not zokuti the man is full of himself. Pemphero Mphande is full of himself.
kuti Keturah deserve someone better. Inetu nanena kuti anthu awa anasiyana kalekale, but the good thing Keturah pano ndiye akukongola. I pray she finds someone better. Yeah, so that's what happened. Sinaonjezere mawu pano, sinachotsere ndayankhula nkhani kuti anthu mumvetse kuti chachitika chenchene ndi chimene chachitika. That's what happened. Ineyo I don't know kuti asiyana siyana, it's none of my business. Komabe we mind people's business, even though I know it's none of my business. We mind people's business. So guys, tell me, what do you think? Tell me in that comment section. Do you think anthu asiyana kapena distanti asiyana kapena anasiyana kalekale? What do you guys think? Komanso walebe jina yake inayake akuti Pemphero Mphande Foundation akumapanga post chenchani uko. That's not Pemphero Mpande's page. Okay, that's just a page yomwe munthu unayakana ngopanga create basi kumapanga pretend as if ndi Pemphero Mphande. So that's what happened. Then tell me in that comment section, do you think zikani zantuwa amale wangu peka kapena nzenzenidi? I see you next time on the background.